नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, कंपनी की तरफ से एक वेबिनार आज ऑर्गेनाइज हुआ था जिसके अंदर बिगेस्ट अनाउंसमेंट्स हुए हैं। तो बहुत सारे लोगों को जो चीज़ें हैं वो क्लियर भी नहीं हुई होंगी। तो क्योंकि जो वेबिनार होता है वो हमेशा इंग्लिश में ही होता है, तो और हम लोगों को जो इंग्लिश है वो कई लोग ऐसे होते हैं जिनको समझ में भी नहीं आती है। तो कोई इश्यू नहीं है फ्रेंड्स, हम यहाँ पर जो चीज़ें उनको डिटेल में यहाँ पे बताने वाले हैं और वो भी हिंदी में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि जो कम्युनिटी है वो बार बार ये मुझसे भी क्वेश्चन करती रहती है कि इस समय जो क्या चल रहा है, क्या कुछ जो जेडी को लेकर के है अपडेट आ रही है। तो वो जो सारे सवाल हैं वो काफ़ी सारे सवाल आप लोगों के होते हैं। तो बहुत सारे सवालों का जवाब मैं यहाँ पर देने का प्रयास करूँगा। और वो मैं नहीं दे रहा हूँ, वो यहाँ पे कंपनी के जो सीईओ हैं उन्होंने बोला है। मैं अब सिर्फ उसको हिंदी में आपको सरल भाषा में आसान शब्दों में समझाने का पूरा पूरा प्रयास करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा क्योंकि कम्युनिटी है। तो कम्युनिटी के सवाल होते हैं और आपकी जो टीम है उनके भी सवाल होते हैं। तो उनको समझाने में भी आपको ईज़ी होगा, आसानी पड़ेगी। और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर सकते हैं ताकि जो लोग हैं उनको आप ये वीडियो पहुंचा पाएँ और उनको भी समझ में आए सारी चीज़ें कि क्या-क्या अनाउंसमेंट आज यहाँ पर हुए हैं। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं क्योंकि ऑलरेडी वीडियो बहुत लंबी है, बट पूरा देखिएगा तभी समझ में आएगा क्योंकि हम लोग उसमें काम कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं। तो इसलिए पूरा देखिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए ज़्यादा देरी नहीं करते हैं और वीडियो की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो डेफिनेटली शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो में। Very good morning and good evening. We'll just wait for a couple of few minutes before we start. Thank you. Thank you for joining. The today's webinar is about the way forward and the JDC exchanges updates for you. Much waited and much delayed announcements which everyone was expecting. We were working really hard on a new Head 7 and there was a lot of challenges what we have faced during the process of swapping with the in process to convert the ERC20 to JDC S7 with the exchanges. So the exchanges are worked really hard with us to make a new blockchain as this system because this was something different for them to do it. It was not the standardized ERC20 or any other protocols. There are many layers of information and many layers of security was there, which was taking a much long time as more than expected. First of all, I would like to apologize to everyone that the delay happened in swapping, but that was beyond our control. And now while we are in a process. तो फ्रेंड्स, कंपनी के सीईओ खुद इस बात को मान रहे हैं कि काफ़ी डिले ऑलरेडी हो चुका है और जो कम्युनिटी के जो लोग हैं उनको काफ़ी अपेक्षाएं थी कि जल्द ही कुछ बड़े अनाउंसमेंट होंगे, बट टेक्निकली कुछ प्रॉब्लम्स रही होंगी तो इसी वजह से जो डिले है वो काफ़ी हो गया है। बट वो बोल रहे हैं कि जो कुछ टेक्निकल चीज़ें होती हैं वो हाथ में हमारे भी नहीं होती हैं, इसीलिए काफ़ी डिले हो गया है और हो जाता है कई बारी। तो वो आप पेशेंस रखें अब, बट कोई इशू नहीं है। अभी हम लोग जो अनाउंसमेंट है वो करने वाले हैं, तो वो आप देखिएगा वीडियो में। We'd like to share that on the CATEX exchange, the new JDC H7 will be available from 9th and 10 a.m. UTC time, and it will be available for a deposit, withdrawal, and trading. That has been officially announced by the CATEX exchange. You can see they are announced on the Telegram group about this. यानी फ्रेंड्स, 9 दिसंबर 10 AM UTC टाइम के अकॉर्डिंग, यानी कि आज हम वीडियो को शूट कर रहे हैं, आज 9 दिसंबर है, तो आज यानी कि इस टाइम के अकॉर्डिंग कैटेक्स एक्सचेंज पर आपको न्यू JDC H7 अवेलेबल हो जाएगा, जहां पर आप डिपॉजिट, विड्रॉल और ट्रेडिंग कर पाएंगे और जिसका ऑफिशियली अनाउंसमेंट भी कैटेक्स एक्सचेंज करने वाला है, जो कि नीचे आप जो लिंक देख पा रहे हैं वो टेलीग्राम का लिंक है, उस पर ऑफिशियली अनाउंसमेंट भी करेंगे, जिसकी ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन यहाँ से भी आपको मिल चुकी है। Now on the Windex, right now while we are talking
So on Windows, the JDC new JDC S7 is available for deposit, withdraw, and trading. While we are talking, so it is already in. Anyone can use that. Anyone can withdraw, and they have your Android wallet and all that will be well versed to connect and your Hydra 7 website, your JDC website, and all the deposits are open. So all the deposits or trading withdrawals are open on the exchanges, the which been mentioned. विंडेक्स की अगर हम बात करें तो विंडेक्स पे भी जो न्यू JDC H7 है वो अवेलेबल है और वहाँ पर भी आप डिपॉजिट विड्रॉल और ट्रेडिंग कर सकते हैं और वो भी ऑफिशियली जो उनका विंडेक्स एक्सचेंज का जो टेलीग्राम चैनल है वो भी उन्होंने नीचे दिया हुआ है तो वो भी ऑफिशियली उसको अनाउंसमेंट कर चुके हैं तो वहाँ से भी आप उसको देख सकते हैं. So FAT BTC also announced that it will be available soon. So the official announcement has been done. You can check on a FAT BTC website. So for a deposit, they have not informed the exact date on that, but I am hopeful within a couple of days it will be available. Right now, trading is on. So only thing is they are working on a swapping of the new coins with the ERC20. So this will be available very soon with the FAT BTC. And the official announcement has been out by the FAT BTC exchange. तो फैट BTC भी अनाउंसमेंट कर चुके हैं ऑफिशियली कि जो न्यू JDC H7 है वो जल्द ही अवेलेबल होगा डिपॉजिट विड्रॉल और ट्रेडिंग के लिए और जैसे ही वो डिपॉजिट विड्रॉल और ट्रेडिंग वहाँ पर स्टार्ट होगी तो वो वहाँ पर आपको ऑफिशियली भी अनाउंसमेंट कर देगा तो आप थोड़ा सा वेट करें कुछ टाइम वहाँ पर लग जाएगा. Now on a Black Sea, there was a little issues as everyone know there was a recent Black Sea hack. Due to that, there is a little delay in our swapping process through them and with us. So we are in the coordination with them on this exchange. But rest assured, things are in control and will be taken care well with the exchange. And we are working hard with the exchange to make it possible so that way every coins you have on exchange can be used for a trading, deposit, withdrawal, and so you can do that for a swap. So it's a process, and the Black Sea dates will be announced very soon, and which will be intimated on our channels also and on a Black Sea websites and their groups also. Telegram. फ्रेंड्स एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट बायलेक्सी को लेकर के हुआ है. जी हाँ फ्रेंड्स, जो भी लोग डरे हुए थे बायलेक्सी को लेकर के क्योंकि बायलेक्सी एक्सचेंज कुछ टाइम पहले हैक हुआ था और उसमें जो बहुत सारे लोग हैं उनके कॉइन्स वहाँ पर रखे हुए थे. तो फ्रेंड्स ये बोल दिया गया है कि जो चीज़ें हैं वो अंडर कंट्रोल हैं, डरने वाली बात नहीं है और बायलेक्सी के साथ भी डिस्कशन चल रहा है. जल्द ही जो चीज़ें हैं वो सही होंगी और जो डिपॉजिट विड्रॉल वगैरह हैं वो सारी चीज़ें कर पाएंगे आप यहाँ. तो किसी का भी एक भी जेडी कॉइन वो बेकार नहीं होने वाला है तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है और जल्द ही जो बायलेक्सी वो भी ऑफिशियली अनाउंसमेंट करने वाला है और जो जेडी कोइन है वो भी जल्द ही अनाउंसमेंट करेगा तो डरिए मत और ये एक बहुत बड़ा एक अनाउंसमेंट और बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है. So CoinsBit is under process, and this CoinsBit we are hopeful that next week you will have some information by the CoinsBit that there will is swapping is in process and it will be completed with the so and so date. So the CoinsBit and the Black Sea is under process. Rest is all underway and is available from today or will be available within a day or two, like a FAT BTC. So this is one of the biggest issues what we are facing in the past about the exchanges. That as we promised twice that exchanges timeline was delayed, but once again my apologies and things are under control with the exchanges. So now we are happy to announce that out of 5-6 exchanges there are 3 which is all immediate available, 3-4, and 1-2 will be available in a couple of days, like a CoinsBit and Galaxy. The rest everything is in process and announced and it's all good to go. And now another thing what I wanted to add, this was the exchanges update, and there will be a wallet of Android wallet of a JDC H7 is available. The Apple wallet will be, the iOS wallet will be available soon.
So there will be a link, and the announcement will be made soon for that. It is available for people to download on their Apple phone. But the Android wallet is available and it is good to use. तो फ्रेंड्स जल्द ही कॉइन्सबिट पर भी आपको न्यू JDC-H7 अवेलेबल मिल जाएगा और जो ट्रेडिंग डिपॉजिट और विड्रॉल है आप वहाँ पर भी कर पाएंगे कुछ ही दिनों में। तो iOS जो वर्जन है वो आने वाला है और जो एंड्रॉयड वर्जन है वॉलेट का वो आ चुका है, अवेलेबल हो चुका है। और जो चीज़ें रही हैं डिले होने का जो कारण रहा है वो एक्सचेंज की वजह से ही रहा है, क्योंकि हैक वगैरह हुए हैं। तो वो सारी चीज़ें अभी अंडर कंट्रोल है, तो अब कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। Now, I'm very happy to announce that we are trying to create something, as in the past also we spoke many times, but something which is very, very, very attractive for the crypto community, that no coins is giving any utility. This was one of our first projects, but that got delayed because of certain reasons and the availabilities and the issues in the market and the crypto thing. On the technology side, we have updated our technology 3 times, so that also was one of part of delayed. So I would love to announce that JDCS7 and all the future JDC associated coins and Hydro 7 future coins, which third party coins, company coins, and anything which is association with Hydro 7. There is a platform which is coming, which is one of the biggest platform in the world. What we have created, which is coming into the existence and which will be available soon for everyone, where 12,000 plus products and services will be initially available in Malaysia, Thailand, India, Vietnam, UAE, Finland, USA, and Canada in a first phase. The second phase will be electronically. It will be available in more than 50 to 100 countries. But the first phase is announced for will be this thing, and all this platform will be following. This will have the air tickets, the lifestyle for the, you can buy your clothes, is holiday booking, the e-voucher, the shopping, the products and appliances. What I mean by the air tickets, you can buy tickets. So the lifestyle is you can book any kind of program, the spa programs and all those things. The e-vouchers will be in a voucher where you can go to the restaurants and you can have that food. You can go to coffee shop, you can go to barber shop. There will be a list of places in every city. In every country, there will be a list of city-wise. There will be availability of that where you can use this voucher. So JADC H7, or I say rather Hydra 7 based platform coins will be used for this particular program. So you can, using your coin, you can buy the online vouchers and everything which you can use in all these places. You can do shopping online with that. You can maybe buy a TV, microwave, fridge, anything what you want. In a different countries, there are different kind of products and services, but it will be categorized in a way that every country, then city, and the kind of product and services available in that city. And for the air tickets and a live and the holiday bookings, the platform will be available worldwide. So there will be no restriction for the air tickets and the holiday bookings. So that will be available in all the countries, almost 100 plus countries that will be available. I personally believe that after this platform, there will be one of the biggest demand which will be created in the crypto industry, and people will believe that this is something different, something actually unique, which is going to happen in a way that no other crypto, no other, even you take a top 10 cryptos in the world, they are not able to do what we will be able to do. They are not able to do, you cannot have a cup of a coffee, or you cannot have a dinner, you cannot buy a clothes, you cannot buy a suit, you cannot buy a TV, you cannot buy a fridge with the cryptocurrency, the top 10 cryptocurrencies in the world, for example, the top 100 cryptocurrencies in the world, for example. You are not able to do that. But with JDC-H7, you'll be able to do that thing. With the JDC-H7 associated coins, you will be able to do that. With the Hydra 7 H7 future all coins, you will be able to do that. So all these things all the associated coins with JD coin will be able to use this platform. So this is one of the biggest hype which can create in a market and will be available very soon. So what we are this information will be out with the first week of Jan.
with all the platform availability and a list of cities. The they're the first phase we will announce that what kind of product and services, the restaurant's name, the coffee shop's name, the barber shop names, the spas, the hotels, the everything names will be announced. So that way you can know that where all this platform will be used and when and how it will be available. For initially, it will be available on a website associated with the Hydra 7. So there will be a website which will redirect to you to the platform where you can use your Hydra 7 related coins and associated coins or the futures coins in that and buy all those services and products through that. और एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पर हुआ है फ्रेंड्स कि JDC H7, जी हाँ फ्रेंड्स, यानी कि JD कॉइन बिगेस्ट यूटिलिटी इन क्रिप्टो इंडस्ट्री होने वाला है। जी हाँ फ्रेंड्स, 12,000 से ज़्यादा प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज में यूज होगा आपका JD कॉइन। जी हाँ फ्रेंड्स, फर्स्ट फेज की अगर हम बात करें तो मलेशिया, थाईलैंड, इंडिया, वियतनाम, यूएई और फिनलैंड जैसे देशों में ये यूज़ होगा और उसके बाद ये मोर देन 100 कंट्रीज़ में इसको यूज किया जा सकेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, और इसके माध्यम से एयर टिकट्स, लाइफ स्टाइल, हॉलीडे बुकिंग्स, ई वाउचर, शॉपिंग, आप कुछ भी बाय कर पाएंगे जी। तो ये बहुत बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पर हुआ है और इसकी जो लिस्ट है वो 2022 में फर्स्ट वीक में, यानी कि जनवरी, फर्स्ट वीक ऑफ जैन, यानी जनवरी का जो पहला वीक होगा उसी में ही 2022 में ये इसकी जो लिस्ट है अवेलेबल हो जाएगी। और जो कौन कौन से प्लेटफॉर्म है, कहाँ कहाँ कुछ जो सिटीज़ होंगे उनके नाम भी आपको मिल जाएंगे, किस रेस्टोरेंट में, कहाँ पर आप क्या क्या कौन से वो प्लेसेस होंगे, सब आपको मिलने वाला है। तो ये अनाउंसमेंट भी यहाँ पर हुआ है, बहुत बड़ा अनाउंसमेंट है फ्रेंड्स, और ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी हमें देने वाला है। Now, there's one more exciting thing which I would like to share with you. Um, Hydra 7 has tied with one of the biggest and promising projects in the crypto industry. We are working from more than an year and a half now on this. This project, because of this is a third party project which they are using the technical services and all the platform from the Hydra 7. They are tied up with us. I'm not allowed to reveal their information much, but there are some features which I have tied up with them that can benefit the JD Coin community, the Hydra 7 community, which I would like to announce and share with you. So this will be a project where the two major features of this project will be every penny you invest in that particular crypto, the future crypto which we are talking, the project which we are talking, which will be the third party project and will be they will announce through the Hydra 7 that they are coming on a Hydra 7 platform. They are announcing the project will be out in January 2022 announcement, and they have I think schedules in a way that in a Feb it will be out in the market, but the announcements will be made in January, I suppose, 2022, and with all the names and the features and everything in details that how all the legal paperwork and everything. So what does this mean exactly is if you're investing $100 in this particular crypto what I'm talking, which will be revealed soon by that company actually, not the Hydra 7, the company will announce the company who will starting. Uh, every $100, for example, you're investing $100, that $100 will be backed by some kind of assets. What kind of assets? I'm not allowed to reveal, but they will be asset. So that means there will be always a value of $100 at the back of it with that crypto. So that means your investment is secure. You are not investing in something which is in speculation. You're not investing in something which is not futuristic. You are not investing in something which has no basis on it. So this will have a basis, and I'm very happy why I'm announcing this. This is a third party project, but still I'm announcing it. Why? Because that the entire technical platform is used by Hydra 7. So they have used the Hydra 7 platform, which which makes us and put us in a very very unique position. That the one of the biggest crypto project in the world is going to launch, and they are using Hydra 7 platform.
And that's like something really amazing for me, and I suppose for you too. And the second biggest USP for this project is that there is no downside for your investment. For example, again, I'm giving for example, if you invest $100 and that $100 can be $120 on exchange, I'm just giving as example, or that $100 for a stress time, there is some downfall in the crypto industry, and that $100 comes down to $80, and there's a $20 gap in between $180. So that means there's a loss of $80 on particular day and whatever time. But you as an investor wants your money back. So the company will use their assets to return your $100 back. So that means your every penny what you have investing in this, the every cent you're investing in this will be secured 100%. The company don't give you guarantee that they guarantee that 100 will guarantee 120, but yes, they guarantee that your 100 will never be even $99. Your 100 will never be $80. There will be terms and conditions. There will be a lot of disclosures. There will be, and this will be a project which will be approved by the government of United States, which is they're going to announce, and they will be able to use all this kind. And the money investment will be through the route of the SEC, Security Exchange Commission, will allow them to raise money from worldwide through crypto in that particular projects. So this is very exciting for us because what we have tied up with them in return of giving our technology, so they will give us the swapping availability of JDC and JDC Bitcoin. So you can use the availability and purchase and swapping between that future crypto, what I'm talking, which is secured crypto. It is not a secured, this will not be a secured coin. The project is secure in itself. It's not like a USDT where it is secured that $1 is $1. It's not like that. It is fungible coin, and but the project itself assures you that this is how it will work. But for us, it is the feature which is that with the JD coin or with the any JD coin associated coins can be used to swap with them. So they will be able to swap for example, the ABC coin. So you want to have a ABC coin, you can use your crypto to swap that ABC coins, your own JADC and other JDC associated coins. So this is the one of the biggest thing for me too that they have allowed. So that's why I am able to announce this and want to share the wonderful news with you that the future of the Het7 related coins is great actually. And there will be a thrill and a storm in a market that something very amazing has come up on a Hydra 7 platform. We are going very slow and very strategically, where we use our platform to create the usability in the society. That the crypto industry should be taken that people can use that crypto industry. It is not just a money making and a loss making machine for the world. That you invest $100, you're getting $10,000, you're doing this and that, what is happening in the crypto industry. So we are going beyond that, and always we wanted that. We just don't want to use only the power of a crypto to make this money or happen for you. It has to be something really realistic, tangible, and manageable. So we have come to a conclusion where with our announcement of product and services, you will be able to use your cryptos in a way that it is actually a tradable asset then, you know. Right now, any other crypto you want to go and exchange, swap this and that, sell, buy, that's the only thing. But you cannot bring that crypto in your daily lifestyle. What we are trying to do is bringing the crypto into the lifestyle. It took us a long time to reach that level, but now when we are there, we are into a very strategic and very good position in the crypto industry. And the next year will be the year for the Het7 associated coins. Believe me, what we are announcing and what we are doing here right now is something which will be
which will change the crypto industry entirely, totally. And people will follow our path and do it, but we'll be the first one doing that now. एक और बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पर हुआ है फ्रेंड्स, यानी कि एक बिगेस्ट एंड प्रोमिसिंग प्रोजेक्ट के साथ इनका टाई अप हुआ है। जी हाँ फ्रेंड्स, और ये सुनकर आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला, बहुत खुशी होने वाली है, क्योंकि ये एक ऐसा प्रोजेक्ट यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपका जो अमाउंट लग रहा है, जो इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं, वो सेफ एंड सिक्योर तो होगा ही, और उसके लिए आपका जो इन्वेस्टमेंट है उसके पीछे एक बैकएंड में एक एसेट्स को रखा जाएगा। और वो एसेट्स क्या होगी उसके बारे में अभी नहीं बताया गया है, लेकिन 2022 में सारे अनाउंसमेंट आपके सामने रिवील हो जाएंगे, जो भी चीज़ें होंगी वो एसेट्स क्या होने वाली हैं। लेकिन आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो सिक्योर होने वाला है, उसको बैक करने के लिए, उसको सपोर्ट के लिए एक एसेट को रखा गया होगा। और नो डाउन साइड, यानी कि आपका कोई भी लॉस नहीं होने वाला है यहाँ पर यदि आप इन्वेस्टमेंट करते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये बहुत बड़ी बात यहाँ पर बोली गई है। यानी अगर इसको एग्जांपल के माध्यम से समझते हैं, तो अगर आपने $100 का इन्वेस्टमेंट किया है और वो यदि $120 हो जाता है, तो वो आप ही का है, क्योंकि वो $120 हो गया तो वो बढ़ गया है, वो आपका है। लेकिन अगर आपका लॉस हो जाता है, दैट मीन किसी वजह से मार्केट यदि क्रैश हो जाती है और वो आपका 80 डॉलर यदि हो जाता है फॉर एन एग्जाम्पल, तो वो आपको कोई घबराने वाली ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका $100 का जो वैल्यू है वो आपको फिर भी मिलेगी ही मिलेगी। आपका लॉस वहाँ पर नहीं होगा, आप जितना आपने अमाउंट लगाया वो आपका सिक्योर है, तो उतना तो आपको रहना ही रहना है। उससे ऊपर अगर जाता है तो वो आपका होगा, क्योंकि उसके लिए एक बैकएंड में एसेट रखी गई होगी। तो दैट मीन ये तो बहुत ही अच्छी बात होगी, दैट मीन कोई लॉस का चांस ही नहीं बनता यहाँ पर। तो ये तो बहुत ही बड़ी जो बात है और बहुत बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पर है, और डेफिनेटली इसे सुनकर तो सभी लोग जो है ना वो खुश हो जाएंगे। आप तो यहाँ पर कोई भी जो इन्वेस्टमेंट है वो कर सकता है। तो फ्रेंड्स ये बहुत बड़ी बात है। और इसके अलावा जो चीज़ें हैं वो धीरे धीरे कंपनी के जो सीईओ बोल रहे हैं कि आप बिलीव कीजिए, जो भी, और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात बोलेगी, जो भी एसोसिएटेड कॉइन्स होंगे, यानी कि हाइड्रा 7 या जेडी कॉइन के जो भी एसोसिएटेड कॉइन होंगे, यहाँ पर बार बार बोला गया है, उनकी भी वैल्यू यहाँ पर वही होगी, उनका भी सिक्योरिटी रहेगी और उनको भी स्वैप किया जा सकेगा और उनसे भी परचेजिंग की जा सकेगी। यानी कि जो वैल्यू जेडी की होगी वही वैल्यू उन एसोसिएटेड कॉइन्स की भी आने वाले टाइम में होने वाली है। तो ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, और जो यूजिबिलिटी की बात कर रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कितना बड़ा यहाँ पे हमारा जो सिक्योरिटी एंड सेफ्टी का भी ध्यान रखा गया है, और हमारा जो पेमेंट है, जो इन्वेस्टमेंट है, वो भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा सेफ होने वाला है। तो फ्रेंड्स ये सारी बातें थी, इसके अलावा जो भी बातें हैं वो भी आगे चलते हैं, देखते हैं क्या है। Now, the much waited, we also spoke many times on the GNP products. Now, after all those research, development, and everything, the first GNP product, the new GNP product with the basis on the ESLR, which we had the hackathon, will be launched in Feb 2022. Now, what that project is, and how that can benefit the JD community, the entire JD community and the Hydra 7 community will be benefited, how that will happen. This will also be a new of its kind. It is standardized anarchy. So, for example, what is happening here is there is a compression programs and software programs like WinZip and 7-Zip or different kinds of zip programs in this. They are they are slower of the sophisticated method. The relationship, and that is not the there is a loss of data, and the transmission and the compressions are not up to the mark what you are able to achieve. So what we are talking here is, for example, all the other compression systems are able to achieve 20 to 70% of the compression on the files. If you compress your JPEG file, your picture file, if you make it shrink or small, what happens, there is a distortion on the image. There is a less quality. The quality of the image get deteriorated. It gets poor. I have a high resolution file. When I have to send you, I compress that file and make it a small in a size, and if I send you, you don't get that good quality picture, because there is a loss of information on those pictures. The video, if you have seen, a very high definition 4K video doesn't come in your phone, for example. Then you compress that file into a different format of MP4, MP3, and there is a loss of audio quality and a video quality. That's how the technology world revolves right now. So what we have created, and for example, there's a 1 MB of a file is zipped to 800 KB. That's how the 20% compression works. And if you go beyond that,
there is a loss of information. So now what we have created is the codex compression, which the system which will call as the will announce the name on it. For example, for analogy, we'll talk as a word hyperzip. It take up a less space, more efficient transfer, and can save money on a lot of bandwidths and all other enterprise level. So we claim then other people what is into the IT industry. So right now we are talking about the IT industry, not the crypto industry. We reduce up to 600% reduction in a file size. So that will be huge in itself. To remarkable compression which we have used in ESLR program and the Hydra 7, all the IoT devices what we are coming in the next phase of 2022 for the Hydra 7 that in the IoT devices. So this technology is used there. Using that similar technology, we have developed the application for a real world use. That you are using a zip file systems. Rather than using the zip file system, you use the hyperzip file system from the Hydra 7 GNP technology based on a GNP technology. So that means you have a possibility that 4.9 billion people in the world use the internet worldwide, right? And this is the stat. And based on that, only 47% of people has the household computers. That means there is almost a 2.5 billion, 2.3 billion people in the world has a computer which they use and they transfer data here and there, send emails, all those kinds of things. Even if we slightly with a slight change of 1%, if we are able to convince people that and using our wonderful feature that using our complex hyperzip file system, this is a file system simplest format what will you be use on the computer and a desktop, which will be available for your Apple and the Windows. Using this system, you can send files and formats, and these are just a few examples of PNG, JPEG, MP3, MP4. There will be a lot of PDF document files and all those files in the next coming days. You can compress it into a size of tiny, very tiny, and you can send that, and can have that file back with a lossless thing. Now the beauty is how JDKine community will be benefited. So what we are trying to do, we are not making this program as a free software for the world. It's to encourage people for even for enterprise level or for people who want to save their information for ages and ages and for with a very less size, they need to use a subscription of a 1 JD coin. Every time they want to use the program to unload or run it, but right now we have kept a 1 JD coin as a number because there is a rate is less. The moment rate will go up, so there will be it will automatically change to 0.8, 0.7, 0.5 like JD coin. So that means there will be a lot of JD coin transactions in the real world computer world. The people who are using the crypto currency also they use computers, they use this, so they will use this hyperzip system of by the Hydra 7 and it will be associated with the JD coin. So there will be Hydra 7 JD coin deposit. The moment you send a coin to that program, the program will allow you to download the file which is tiny in itself. The original file is shrink to a very tiny level of 600% up to 600%, and then to retrieve that you need to have a cherry coin. We are doing the improvisations or daily improvisation by the time we launch in 2022. There will be a lot of improvisation in the business models and the technicality way, but this is what we have done and what we have achieved, and we technically feel that even the 1% of 2.53 billion people, if we are able to do that, there will be more than 2 to 300 million transactions just using this program alone in the world for the initial time. I personally feel the time it is launched in the first 6 months, we'll be able to achieve more than 2 300 million transactions a day on this platform. So that means there is a huge demand of the JD coin, which we're gonna create. So these are a few things, features which we have spoke, and this is something which is I'm very happy that it is going to give a big blast on the. And thank you very much for all this. And there will be a lot of questions I suppose the people will have.
I personally feel the people who have questions, be patient. Will know that what kind of questions can come up and all that. We'll have all that announcements with the questions and answers for you. We'll trying to create the FAQs as we have formulated a new way of communicating where we'll have share all the FAQs for all the programs. The moment now everything new will be announced, there will be FAQs, so there will be no questions for you. And there will be less time to communicate with the company and all that. So that way you can save time and communication errors or something will not happen. For example, then will first week of Jan, what we are announcing these programs, you will have the FAQs with that. This HyperZip program, there will be FAQs with that, how this and what kind of things everything will be covered in that. And the new program for this swapping, the biggest one of the crypto program in the world, which is going to launch on the Hydra 7 platform, there will be FAQs from our side, and the company will announce, their company will announce differently. Once that company will announce, we'll put that information on our website and links for that company. And congratulations for everyone for the new beginning and a new era in the crypto industry. And I'm very thrilled to announce all this. And I'm very happy that we have achieved this level. And this is a holiday season, and we are working hard. And if there is any delay, we apologize. And for the exchanges, what we have announced, and it will be available and it's all set and announced on the exchanges platform also. I wish you a wonderful Christmas and a New Year and the happy holidays. We'll reconnect in the first week of Jan once again. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. तो फ्रेंड्स यहाँ पर न्यू जीएनपी प्रोडक्ट के लॉन्च की बात की गई है। फरवरी 2022 में ये जो लॉन्च होने वाले हैं न्यू प्रोडक्ट्स और जीएनपी के बारे में तो आप जानते हैं, जीएनपी जेडी कॉइन की जान है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि अभी तक दुनिया में किसी के पास भी नहीं है, क्योंकि ये जो हम ऑलरेडी वीडियो में पहले भी मैंने बताया कि ये जो क्या होता है कि ये जो कंप्रेशन का काम करता है और जो कोई एक डेटा होता है उस डेटा को ये कम कर देता है, और लेकिन उसकी जो क्वालिटी है वो फिर भी ऐसे की ऐसी रहती है, उसमें कोई भी फ़र्क नहीं आता है। तो ये फ्रेंड्स जो फाइल है उसका साइज़ को घटा देता है, तो और घटने के बाद भी जो उसकी क्वालिटी है वो फिर भी ऐसी रहती है। दैट मीन एक बहुत बड़ा पार्ट है ये, जो कि आप समझ सकते हैं। मैंने वीडियो में ऑलरेडी बताया हुआ है, एक बार जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें आप देख सकते हैं। मैं लिंक यहाँ पे डाल दूंगा, ऊपर आई बटन में भी देने का प्रयास करूंगा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, तो जीएनपी भी इतना बड़ा पार्ट है और हाइपरजिप फाइल के नाम से ये जो होने वाला है, और ये यहाँ पर आप जो डेटा है उसको बहुत ज़्यादा रिड्यूस किया जा सकता है। तो कुल मिलाकर बात यहाँ पर ये आती है कि जीएनपी भी हमारे पास एक जान है जेडी कॉइन की, जो कि दुनिया में किसी के पास नहीं है। और अगर हम यूजर्स की बात करें तो हर कोई डेटा पर आज काम कर रहा है, हर किसी को डेटा की आज नीड होती है, हर कोई चाहता है कि हमारा बड़ा डेटा छोटा डेटा में कन्वर्ट हो जाए, उसकी क्वालिटी भी में भी कोई अंतर या कोई फर्क ना पड़े। तो फ्रेंड्स हर कोई इसको यूज़ करना चाहता है, और जेडी कॉइन सिर्फ और सिर्फ किसी आम व्यक्ति के लिए, हम और आपके लिए ही ये काम नहीं कर रहा है। दैट मीन वो काम कर रहा है एक बड़ी इंडस्ट्री के लिए भी, यानी कि एंटरप्राइजेज, गवर्नमेंट वगैरह सब के लिए। दैट मीन हर कोई इसका यूज़ कर पाएगा और हर कोई इसका यूज़ करेगा ही करेगा, क्योंकि उसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचेगा। और ये ऐसी टेक्नोलॉजी होने वाली है फ्रेंड्स, और जो भी इसका यूज़ करेगा तो उससे बेनिफिट किसको होने वाला है? जेडी कॉइन होल्डर्स को। जी हाँ फ्रेंड्स, क्योंकि उसका जो प्राइस है वो ऊपर जाएगा। और इतना ही नहीं, कंपनी ने बोला है कि जो जेडी कॉइन के एसोसिएटेड कॉइन्स होंगे उनको भी वही बेनिफिट होने वाला है जो कि जेडी कॉइन को होने वाला है। तो फ्रेंड्स आप खुद समझ सकते हैं जो फ्यूचर है वो क्या होने वाला है, जेडी कॉइन का प्राइस कहाँ जाने वाला है। जो लोगों के सवाल होते हैं वो उनका जवाब इस वीडियो में आपको काफ़ी हद तक मिल चुका होगा। फिर भी यदि अभी भी आपको लगता है कि कुछ कंफ्यूजन है, तो हम कोशिश करेंगे कि जिसको थोड़ा छोटा करके बनाया जाए और उसमें जो डिटेल है वो शॉर्ट में दी जाए सारी की सारी, कि क्या क्या यहाँ पर अनाउंसमेंट हुए हैं। अगर ऐसा आप चाहते हैं तो आप कमेंट भी कर सकते हैं और बता सकते हैं। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, डेफिनेटली मुझे लगता है कि आपको अच्छी लगी होगी, तो फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें, क्योंकि इससे मोटिवेशन मिलता है मुझे भी। और कमेंट करें कि आपको वीडियो कैसी लगी है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में किसी नए अपडेशन न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए घर रहें, सुरक्षित रहें।